أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله للمؤمنين والمؤمنات. أستغفر الله للمؤمنين والمؤمنات. أستغفر الله للمؤمنين والمؤمنات. رمضان شهر البر والحسنات، شهر التقى والفضل والصدقات، شهر به تصفو النفوس من الأذى بتلاوة القرآن والدعوات، بتلاوة القرآن والدعوات. رمضان مدرسة الهداية والعلا. رمضان كلية الآداب والطاعات. رمضان، رمضان مدرسة الهداية والعلا. رمضان كلية الآداب والطاعات. أيام هذا الشهر مرقاة النهى للصائمين لأرفع الدرجات، للصائمين لأرفع الدرجات. أحباب المصطفى عليه الصلاة والسلام، إن شاء الله، ye mwananyasi Fakhruddin ikao hatsauza yadoniko mbapvi ze mashairi zinu, ngarongao usiku urikentsi rizifanye ha mbapvi ha mbapvi, إن شاء الله. Lakini ritsoka uburudisha mbapvi ya ahbaba Rasulillah, wandje uharumwa ye darsa yinu, ya ukaya zinu shiiri ikao ngaziswifuo ye Ramadhan na uswifu wandru ikao ndo wafungao ye Ramadhan na wandru ikao ngwasomao ye Qur'an, ya ukaya ngwaona thawabu zindji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. إخوة الإيمان والإسلام، baada ye darsa yinu, rayandisa djana ratsuwahi, randjia uharumwa wo mnofu wahayo, ngarifanyao, إن شاء الله, dakika za uwaza, ritimizi ze fadhail, حكم الصيام وفوائده, ndeze hukma zahe Ramadhan, ne faida yahe Ramadhan, tsi pvahi ngardondjie mbapvi oharumwa ye suhur, utukufu wahe itsahu, no mwiakhirisho hata rawaswili omwisoni wahe masihu, ani alfajr. Kabla ridjandjia harumwa ze darsa zinu, ngapvo wananyasi wadja na masuala, sha ngaridjo uyadjibilia oharumwa ye darsa huka ye masuala yayo, ne majawabu ngayodjo udja harumwa ye darsa, إن شاء الله. Baada rashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yarinika fursa hama nda zinu, ngarishukuriao tsena wanadamu wa kheir, hama nda wanu ikao wesa wandjia oharumwa ze nyidowo zinu, riwabushiriye uzade ya ukaya nyinyi wandru wa mbepvoni, na ngarambao amin, amin, amin. Mwenyezi Mungu adjaaliye ke zinu mengoni mwa ze lera za ijaba. Almuradi karitsina taraddud, haukaya mengoni mwa ze dua za wandru ikao kozo kubaliwa, ndo wandru wafunga Ramadhani, ndo wandru wafunga itumu ya Ramadhani. Wengaromba Mwenyezi Mungu ko wandru wandjia harumwa idarsa inu, wanu mengoni mwa wandru ikao ngwadjo ntilwa harumwa mvuli wa Sayyidil Mursalin, Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Idarsa yahatru hamba kwa iwashiha wa djumwa ya hukma yahe Ramadhan, ne faida yahe Ramadhan. Raba ngaridjo utsengelea mbapvi kwa wakati uro ruhusu, rindjie mbapvi, oharumwa uharakisha, wandru wado ufungua. Hata mndru wadjo hisha mndru Allahu Akbar, mndru atsilatse wakati, mndru ka mndru ngena mba ntrende, mndru yale, ka mndru ngena mba madji, mndru yanwe. Ba izo mengoni mwa ze sunna za Mtrume alayhi swalatu wassalam. Amma al-an, ngaridjao harumwa idarsa mubasharatan. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان والإسلام، handani ندعو الله سبحانه وتعالى أن يتقبل صيامنا، وأن يتقبل قيامنا، وأن يتقبل ركوعنا، وأن يتقبل سجودنا، وأن يتقبل جميع أعمالنا يا رب العالمين. واغفر لنا ولجميع المسلمين والمسلمات يا رب العالمين. أما بعد، wananya watukufu masilamu, wakati nda unu ndo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yarinika ye furswa. Madamu harinika ye furswa ya dhahabu inu, rikentsi pvamwedja nanyi, rimoneseni mbapvi ze fadhail zahe etumu ikao ndo rilo nayo inu, ndo mwambiyani ukaya uzade wa hayina mndru ikao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamwiha ntsina muo hata ze dakika zinu, wakati ikao ngarudjuwa ukaya ngasina wananyasi wendji ikao wadjo tamani ike ngwao harumwa wandru ikao ndo wafungao ye Ramadhani, no kwadjahundrana ne bakhti inu. Kwadjahundrana ne bakhti ya ukaya waswili harumwa ye Ramadhani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hafanya ye amri yahahe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hafanya ye amri yahahe. Basi djana riwaswili, ikhwatal iman wal Islam, riwaswili opvahanu yamba ukaya, فالصائم مأمور بتقوى الله. Hayina mndru ikao ngufungo tumu, nguamrishiwa yari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na iyo nde asasi yahe tumu. Ndo ukaya yari Mwenyezi Mungu, yafanye izo yambilwa yazifanye, yarentsi izo yambilwa yazirentsi. Wo ndo muhimu wahe tumu. ليس الصيام, kayidjaka ye tumu yinu, تعذيب الصائم بترك الأكل. Tsi uka mwanadamu ngutaabishiwa, hau hatrilwa harumwa punition, ke pvanu inu punition, wanadamu wanikiwayo, watrilwa harumwa punition yinu, ka watsile, watsile, watsinwe, watsilole. La. Mtrume alayhi swalatu wassalam harambia ukaya, من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه. Ye mwanadamu ikao katsurantsi makaulu ya pewu na utiya panique harumwa wanadamu wontsi piya. Yapvo ketsina bidi. Ketsina bidi harumwa mwanadamu oka yarentsi ishahula shahahe, yarentsi umno wahahe. Ne hadithi inu ibeshelwa na al-Imam al-Bukhari. Qawlu zur, ngurifasiriyo, ngurambiyo ukaya kullu qawlin, haina mrongoo wa haramu, au ndrabo, au kalizi, au deya, nana zilo djine tso ndizo, uliho nde makaulu mayi, ani ngonesa ukaya, e makaulu yao ngandjo harumwa e qawlu zur. Haina ndrongoo mbi piya ngazidjo harumwa le kaulu linu. Nana ufanya wi harumwa o wanadamu, izo zontsi piya na urema, nde wareme mwanadamu, izo zontsi piya ngazidjo harumwa le kaulu linu. Basi mtrume wayi, ikhwatal iman, hadja yadje yarifunge, haina ikao ndo rakandza rizifanye, rizirentsi. Nana ukaya mwanadamu, ngapvo wandru ikao wakati unu, ngwaona kuteza hwishiliya. Ngapvo wandru ikao wadjali harumwa maesha yahao, ngwaishiliyao al-aghani al-muharrama, ngwaishiliyao ani madjimbo, ngwaishiliyao madjimbo. Basi, apvo zingizo dalili nesa ukaya uka sisi, wanadamu maisilamu, rudo ishiliya madjimbo zilaaniwa ni Mtrume alayhi swalatu wassalam. Mwanadamu isilamu, wakati wa Ramadhan, ika kartsusoma ye Qur'an, sha naridjidjaaliye ya hwishiliya ye Qur'an. Kartsuisoma, pvo ritsohisoma, ina ritsodo ishiliya naribuwe ye télé, naribuwe ye téléphone, rido ishiliya, rihundrane neze faida za mndru ikao haishiliya Qur'an. Pvanu ho mndru ushiliya Qur'ani, pvanu inu ibada, husoma ye Qur'ani ibada, huishiliya ye Qur'ani ibada. Na Mnyezi Mungu yeka pvendze, yekandza, wandru ikao waishiya Qur'ani ngesomwao, wao wakantsi, na hamba mahadithi yahao. Wandru wakantsi, wabo mahadithi yahao, na pvala, ye Qur'ani ngesomwao, Mnyezi Mungu katsi radhi nizo. Na ndo wakati yamba ukaya, وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. Pvanu ilo tsi kaulu la mwanadamu, ilo kaulu la Mungu, yamba ukaya eka mwishiya Qur'ani ngesomwao, pvatsike mwanadamu udjo rongowa, sha namkentsi mwishiliye makaulu yayo, be umrongozeni yapvo, uwo Mungu waye, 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 waye. Haukali kaulu linu, e Qur'ani inu, inde le kalima la Mnyezi Mungu, yende makaulu ya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Halafu wo mndru kantsi ndo ishiliya miziki wakati wa Ramadhani. Wo mndru kantsi wakati wa Ramadhani, mndru ndo ishiliya, uli apva mndru akantsi dahoni, ana, natsotamba, mba twarabu pvanu rishiye, natsotiya mba bali pvanu rishiye, natsotiya mba kumi pvanu rishiye. Ani yapvo mwono hama ukaya, ripotelewa ne ndziya ye ya kheri. Eti kairi rentsi e télé, ritiye Qur'an, wiko ngaridjo udo utiya YouTube, iho piya iho Qur'an, rado ishiliye Qur'an. Apvo ratiye Qur'an yapvo, ilo hundra honi, sha we malaika wasa wakurubiya, waishiliyao ye Qur'an ila, hauka ngapvo malaika watsohazo spécial, haini pvahanu ikao ngapvo ndrongoo za kheri, wende wakentsi. Basi hata uduka ze Qur'an odahoni yaho, apvo malaika pvao sa wadja wakentsi ngwaishiliyao. Ngohondrano na thawabu, ho ishiliya le Qur'an, mujarrad mwanadamu hatsorenga wo mswahafu, hatsobuwa, katsusoma, katsusoma, hatsobuwa ngutsoangaliya ezindru, basi ngutsoandzishiwa thawabu. Yapvo kadhalika yakantsi ishiliya we Qur'ani, ngutsoandzishiwa thawabu. Basi qawlu zur, handji harumwa ze janibu zinu zontsi piya. Hata humrishiliya ndrongoo za he miziki. Ha ndrongoo za mapvewu, alatul lahwi, na ndrongoo za mapvewu zitsona tamba mradi. Basi Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nguriharazizo neza ndrongoo zinu wakati wa Ramadhani. Mwanadamu إذا تمشى الصائم, wakati mwanadamu yadjuha yendao harumwa ndrongoo za kheri, basi apvo ngudjuwe zimlindiliyao, hauka ze ngayo zila, ngwandzishiwa ndrongoo za kheri hata yawaswili pvahanu ikao ndo yawaswiliyo. Wakati mndru yadjusa ze ngayo zahahe, haendelea harumwa ndrongoo za shari, Yapvo ze ngayo zila kadhalika, ngazitsungo handzihwa, ndrongoo za shari, ngayo za shari, hata wakati ikao ndo udjo waswili, opvahanu ikao ndo udjo kahenda. Basi, e asli yahe le kalima la imsak, ka mwanadamu, ngwambilwa ukaya, ngandzo udjizililiye, imsak, ndo mndru udjizililiya, anil muftirat, na hayina ndrongoo ikao, ngedjo uminya, ngedjo umenya isakade ye tumu yahaho, pvamoja ne niya yahaho. Min tulu'il fajri ila ghurubi shams. Rangu ndo wakati le djuwa laheya, hata lidje le djuwa lidje litswe. Kadhalika siyamu Ramadhan, etumu ya Ramadhani inu, huwa ruknu thalith, inde nguzo ya raru, min arkani l-Islam, inde nguzo ya raru, harumwa ze nguzo zaho Usilamu. Ye siyamu, etumu yinu, min afdali l-ibadat, yinu nde kheri, nde meilleur yaheze ibada zontsi piya. Ye maana hindri ni, ndo ukaya etumu yinu, ngurelezo mwenyeshiyo, tajtamiu fi anwa as-sabr. Ngapvatsanganyihao he qualité yaheze ibada zontsi piya. Wafunga tumu, yapvo ngawe ne ibada paro as-sabr. Husubiriya odjumwa yetumu yinu. Husubiriya odjumwa ye twaa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amba as-sabru ala thalatha. Izo sabri zinu ngizo sabri ndraru. Isabri ya handani, as-sabru ala ta'atillah. Ndo usubiriya odjumwa ye twaa ya Mwenyezi Mungu, weyambiya ukaya, utsile, utsinwe, utsireme, utsideye, utsikaliye. Husubiriya ne ze amri za Mwenyezi Mungu yizo, kakutsu fanya ndrongoo za khalifu nizo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Was-sabru anil maasi, no mndru usubiriya ne maasi wakati wa Ramadhani. Hudjifungu, kutsu fanya hayina mbi zontsi piya. Was-sabru, no mndru usubiriya odjumwa ye mikiyasizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala harumwa ye Ramadhani. Hamba li anna Allah Subhanahu wa Ta'ala, hauka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hamba as-sawmu, ani nusiba as-sawmu ila nafsihi. Hanasibisha etumu yinu harumwa ye nafsi yahahe. Ka iyo yahangu, iyo yahangu mi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadjinasibisha ka as-sawmu li wa ana ajzi bih. Rangu Mwenyezi Mungu hadjinasibisha min qibalihi Subhanahu wa Ta'ala, tsi bahi nguoneso ukaya, li'annahu sirrun, ye Ramadhani yinu, hau etumu yinu, inu secret, baina ar-Rabbi wal abdi, baina ar-Rabbi wa baina al-abd, baina yahe mrumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakikatan, iyo secret halisi halisi. Iyo nde maana amba ukaya, fahuwa min a'zamil amanat. Hakika tumu woyi, miongoni mwa ze amana kuu, uliho nde ze amana yazinika mwanadamu. Mwanadamu ulo wa yetsi, yalo ho malahoni hahe, yadjodjuwa yafanye heni yandzo yafanye zontsi piya. No yafikiri la, pvanu ngapvo mndru unangaliyo, pvanu ngapvo wana kamera walo mo ndziani iho rudungo waona, ikawe karabale magari, samba kana ripoleze pvapvo mwendo, ritsidjo flashewa ho ndziani. E maana hindri ni ngadjo ukaya karende haku, ridépasse e limite yahe e vitesse, ngaridjo flashewa, na pvo riflashewa, pvo iyo na mandar djo herewa ho dahoni, idje rizingamanye, ikhwatal iman wal Islam. Basi ngariambo ka nariziye mbapvi omwendo, ani naripvunguze mbapvi omwendo, ili ritsihundrana na khatwari. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngwambo ngurambia ukaya badi pvanu, miongoni mwa ze amana kuu, nde tumu yinu. Sontsi piya hayina mndru ngena daho lahahe. Mndru yadjo ndjia yabaye. Wetiye la clé, kapvatsi mndru udjo ndjia ho dahoni yaho, ika tsi ndawe. Yapvo, ezabidi yapvo endi, udjo djuwa upihe, udjo djuwa ule, udjo djuwa hayina ndrongoo zontsi piya, udjo djuwa uzifanye ho dahoni yaho. Sha kutsu uzifanya, esibabu hindri ni, ngoriyo Mnyezi Mungu. Esibabu indrini, ngwandzo uke karibu na Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala. Madama ngandzo rike karibu na Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, haini mbi zontsi piya rizilatsa. Yo nde mana Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala yarumbiliya mezi 12. Yadjaanliya uka harumwa emezi 12 iyo, omwezi mdzima unu, ngodjo ufute, ngodjo urizimiye ye maaswi yahe emezi 11, ze mbi razifanya zontsi piya. Wala pvatsike mndru yamba ka mi kafanya mbi, Mtrume haziharaza, hamba كل ابن آدم خطاء. Haini mwanadamu ye mwinyi ukosa. Haini mwanadamu ye mwinyi ufanya madhambi. Wanu watsufanya madhambi nde mitrume, wakawa wahifadhiha, ne malaika. Basi, Ibn Adam ye mwinyi ukosa, كل ابن آدم خطاء وخير الخطائين التوابون. Haini mwanadamu ye mwinyi ukosa, ne yakairi yaho wenyi ukosa, ndo waredjeya Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, watsaha tauba baada wakosa. Basi, ngaredjeyao rambe ukaya Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, nguronezo ka yinu mengoni mwa ze amana nkuu Mnyezi Mngu yarinikazo rizisihe. Hama nde namna raonesa ka yinu secret yahaho na Mungu. Haqqan. Ye ndo pvedjo ka udjuwa sontsi, na rambe sontsi piya. Sa rulo harumwa ye darsa yinu, ye ndo pvedjo ka udjuwa ka tsifungu, hamdjafunga. Kapvatsi mndru djo djuwa. Ngodjo amba ka hufungu, she udjuwo ndo. Iyo secret yaho na Mnyezi Mungu, ya udjuwa Mungu. Wole udjo ukaya hufungu, hau kudjafunga. Yo nde mana ba ukaya, etumu yinu, yinu siri, لأنه سر بين الرب, yinu siri baina ya Mnyezi Mungu wa بين عبده, na baina he, ye mrumwa wahahe. Ye mrumwa wahahe nde udjuwo, eka hafungu, hau kadjafunga, nde na Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ngapvo wandru ikao ngwadjo amba wafungu, na pvala kwadjafunga. Ngapvo izo toka ndzara mbeda si iliri to mushkili pvanu. Omfungo tsi ndo tsoka hari mndru kadjalamba hindru. Kudjalamba hindru sha nga udjuma urohwa wandru nayi. Kudjalamba hindru sha nga udjuma uvumbwa wandru nayi. Kudjalamba hindru sha nga udjuma ukaliya wandru. Yapvo etumu ya ukayitsi, sontsi ngadjo ukaya izo piya ziharaziwa harumwa ye Ramadhani yinu, ritsizifanye. Madama yinu secret yaho na Mnyezi Mungu, yapvo ngazo uhifadhi, udjeke yinu, hamba yinu فهو من أعظم الأمانات, yinu mengoni mwe ze amana nkuu, yazihantsi za mwanadamu, yazibaliye hata mwaswilishe Mnyezi Mungu. Eka ubaliye amana yinu, hama nde na Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaunikayo, hata humwaswilishayo, bahi Mnyezi Mungu hamba ukaya, mimi, ndedjo unika le kado lahe tumu yinu, hauka mi nde mwinyi hulipva. Ze ibada zontsi piya ngizo na wasaila, ngizo na wandru wadjo kozibaliya. She tumu, Mnyezi Mungu waye hamba ukaya ndedjo kaudja yarinike, ani ze thawabu za tumu woyi. Apvasa yinu, إخوة الإيمان والإسلام, ngarwaswiliyo, ridjo ronese, woyi mwanadamu ikao hafunguye tumu. Hafunguye tumu, min baada ya wende hata pvo mtsana, hadiwaza. Hama nde ze ntsihu za handani zinu, wakati mndru ngudiwazo. Hudiwaza hwende hurenge mba madji huno, hudiwaza hurenge mba hindru huli. Apva hudiwaza hutsola shahula, hutsola shano sha kamili, huno madji huno, hule mba hindru yontsi piya. Sha hudiwaza. Madama hudiwaza, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngurambiyo ukaya, eka mwanadamu hadiwaza, hali shahula harumwa mwezi wa Ramadhani, yapvo Ramadhani yahahe ngiyo yapvo, e Ramadhani yahahe kayidjamenyeha, e Ramadhani yahahe ngiyo complet, pvala Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakahandza yaulise, esa haulisa, yapvo ngotimizi ye tumu, wala kuna kahudja utowe kafara yahe tumu ila, hau udje ulipve ye tumu ila. Pvala ye tumu ila ngiyo, yapvo ndo pvandza kandza ronese ukaya, ye tumu tsi ndo ka mndru hali hau hano, hauka tsoyi woyi hali hano, hata hakura, namna ikao ngena nvuu, lakini e sharia sha Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sho shangu, oneseke mwanadamu woyi, madama hadiwaza, hali, yapvo hasamihilwa. Dje namna ikao, we diwaza kudja swali, apvaha hudiwaza kudja swali. Basi hata udjo uheshelea uka pvanu kudja swali, hima uswali. Yo nde samaha ya swala. Ndapvo hudiwaza, kwa harumwa na rongo hula dahoni fanya, ai, ila hasili pvanu, ya dhuhuri pvanu idja. Udjo ha uswali. Apvo sepvo. Apvo kapvatsi dhambi yapvo, le dhambi ngilo keka, wakati weshelea, urudi ukontinye ila hazi ikao, ndo wakahifanya, ngotso ifanya. Apvasa yinu ngaridjao, ronese mbapvi, wakati mwanadamu yafunge itumu. Wakati mwanadamu yafunge itumu yinu, basi eka yesa waswili e 19h03, yo nde lera rudjoko ufungwa sisi hunu, hamba ukaya, Mtrume nde urambiyo harumwa e Riyadhus Salihin, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, hamba لا يزال الناس بخير ما عجلوا الفطر. Kwatsulawa wanadamu harumwa kheri, madama ngwangusao, madama ngwapvezao, wafanye istiajali uka hata djishe umri ya wadhani, hau waishiye, waona ye lera hadja, wapvezao warenge mba madji wanwe. Ne kayiri ya mdru ufungua, ndo mdru ufungua madji. Ha mdru afungue ye ntende kaya ye nafasi ya mwanadamu ngiyo. Eka nafasi kayitsi, ye madji yo ndo kayiri. She kayiri, e kayiri ya ufungua hakude nde ntende, ile lazimu mdru yale handani. Haka hili ni Mtrume, kadjaka uswali magharibi, ila yafungue, ikaramba yafungue tu ka mdru akentsi yale mbaindru hata ya kurisha, mdru ale mbaindru ya kiasi, mdru asa afungua ye tumu, mdru aombe ze dua, mdru yadjuhe, yafanye ye ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Harudi Mtrume ngurambia ukaya, أحب عبادي إلي أعجلهم فطرا. Wakayiri, wandru wema, harumwa wahangu, ndo warumwa ikao, ngwafanyao upesi, ikao waishiya ye mdru hawadhani, wapveze wadja wafungua. Sha mdru atsulaba hamba, mi ntsina ndzaya, kutsina ndzaya dje, na sira ngo asubuhi karidjala mba hindru. Halafu roho wakati wafungua, sha ngodjuhundru ukaya ngodjuhundru na hazi. Kutsupveza wadja wafungua. Humrupveza afungue, yo ibada. Humrupveza mdru yafungue, yo ibada. Tsi nde tumu, ndo mfunguo uwo humrupveza mdru arenge mba madji mdru yanwe, yo amri yalawana nando, na Mtrume alayhi swalatu wassalam. Pvahe Mwenyezi Mungu yinu hadithi ya Mtrume, hamba qala, ipveshwa ni Abi Huraira, Mtrume alayhi swalatu wassalam, hamba ukaya, قال الله عز وجل, yinu paro hadithi al-Qudsi. Hamba Mwenyezi Mungu hamba ukaya أحب عبادي, wakayiri yaho warumwa wahangu, إلي, pvo wami dju, أعجلهم فطرا, ndo weka ngwafanyao uharakifu wa uka wafungue ze tumu zahao. Ye hadithi ira kauyamba pvanu, waramba uka yinu paro hadithu al-Qudsi, ndo ukana makalima yalawana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yapvo eka hwisha ndrongoo zilawana na Mtrume. Yapvo kapvatsi za hamba. Kadhalika ezalawana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yamba ukaya, owarumwa wa kheri, ndo wawo ikao eka magharibi yadjao kwadjwangala à droite à gauche, wadja hwala tabuni wafungua. Ungapvo ikhwatal iman. Rangu roishiye hadithi inu sontsi piya mi nde wa handani. Iko wakati wa ufungua udja, ikaya mndru katsina mba ntrende, kayiri mndru yarenge, ani ye madji, mndru yanwe. Mtrume alayhi swalatu wassalam, ngurambiya ukaya, إذا أقبل الليل, ike masihu yesa yawaswili, imasihu yandisa hindri, heni wakati ikao, ledjuwa litso, eke ledjuwa lisa litso, yapvo emasihu yesa ngendo yandjiye. Apvo emasihu yesa ngendo yandjiye. وأدبر النهار, iko omtsana pvao ngondo wadjivurize udje. Ledjuwa ngalindo laheye, yapvo omtsana usa ngondo wandjiye. Yapvo heni wofunga ngufungo, pvaye eke masihu yesa yadja, heni wofungua ngufunguo. إخوة الإيمان والإسلام, ani tsi ndziro usilamu hatru unu. Hauka tsi inu hata ula ufungua, nge lazima mndru yadjifanyise gizama, keko wakati udja, directement na mi ngamdjiyo, ani nipveze, nifungue, ye tumu yahangu inu. Yapvo pvasa sari riwono ye faida ya mndru yafungua. Ngeka mdru hafunguwa nge lazimu mdru yafanye, إخوة الإيمان والإسلام. Hamba mengoni mwa ze nyakati ikao Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ye ukubali ye makalima yahe mdrumwa wahahe, ndo wakati yafunguwa. Eka mdru esa hafunguwa, basi hata mdru adjo ufunguwa, hayini dua mdru yamba mdru yomba. Sha mdru andisa, اللهم لك صمت, mdru ambe ye dua iyo, hata mwisoni wahayo. Eka usa uyamba, uombe ze ndrongoo zahaho zontsi piya. Aba kutsi udjuwa ye dua iyo. Ehe, so uomba hayini dua. Ba hayini dua udjo hiomba, baada yeka usa ufunguwa, iyo directement nge wasulu Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hayina mdru yafunga tumu, hata adje yafunguwe, ze dua zahahe ngazikubaliwao ni Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. إخوة الإيمان والإسلام, ngasina taabu zindji malahoni, ngasina wana wahatru, ngasina mashakili ikao karomshilali ya waze, yapvo lazimu indrini, ادعوا الله يستجب لنا. Na uombe Mnyezi Mungu, Mnyezi Mungu ngudjo rikubaliya, ani izo ikao ndo rizitsahao. إخوة الإيمان والإسلام, baada raonesa wo mfunguo, raonesa ye faida he mwanadamu ikao hafunguwa haraka, ne faida he mwanadamu ikao wo yafunguwa, hakantsi, haombo Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, izo ikao ndo Mnyezi Mungu yamnikao, apvasa ngaridjo darandji ye uharumwa le suala latekeleziwa ni mdzima uharumwa wandru ikao ndo wa, lo harumwa ye ze darsa zinu. Apvasa mwanadamu hulala wo masihu, na yo ruhusa ranikiwa ni Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pvaleni wakati ikao rifunguwa, ika rifunguwa, pvala rifunguwa piya. Ngarinwao, ngarilao, ngarilalao, hata ridje rihondre alfajiri sadiq. Yapvo ndapvo ridjoka uziya ze ndrongoo zazo zontsi piya. Yapvo ndo pvanu ridjoka uziya hayina ndrongoo zontsi piya za kimatamani ya nafsi, yapvo ngariziyao, o wakati ikao ngaridjo rahondre, o wakati ridjoka uparwa, rende raswali ye swalati subhi. Apvo ngariziyao wakati uwo. Basi Anas ibn Malik ngurambiya ukaya, Mtrume ngurambiya ukaya, تسحروا. Madamu rionesa wo mfunguo, apvo ngaridjo ronese mba indru iparwao nde tsahu. Zinu piya yanu masterehi, rika hula yao masterehi. Ridja pvanu ngaridjo ka hula sha ndapvo masihu baada ralala radjuha. Mtrume ngurambiya ukaya, تسحروا فإن في السحور بركة. Na mdola tsahu, ba hakika hola tsahu, ngapvo baraka, ani ngapvo ndjema, eka mdru haliye tsahu yinu. Yapvo kandza onesa ukaya ho mdru ula tsahu, yo ibada, ye tsahu iyo, yo ibada ya kamili. Pvatsina ila tumu, unge narangaliye, ani ze baraka, rabeliwazo ni Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, oharumwa ye Ramadhani yinu. Yapvo karidjadja harumwa witri, yapvo karidjadja harumwa taraweha, yapvo sha ngasi harumwa ila ani zenda matamani ikao mwanadamu yo uyatamani, wakati hata wakati. Basi, mwanadamu ikadjo hapvo tasi, nafanye heni taratibu yontsi piya hata, walau, yatsorenga mba madji, yanwe. Tsorenga mba madji mdru yanwe. Mdru atsodjo shinda mdru yakentsi yale mba hindru, sha mdru mdru ya ukaya, ani mdru harenge mba madji mdru hanu hatiyeni ya ukaya pvanu mi ngamloye tsahu, apvasa inu. Yapvo iyo, yo ibada ikao Mtrume harisuniya, yo tsi farudhi. Harisuniya ya ukaya na mdofanya ye suhur. Amba استحباب السحور امتثال الأمر الشرعي. Ani zisuniwa, zandziwa, unu uka wandru wafanye, wandru wale tsahu, yo amri ya kisharia ya lazima wandru waifanye. Hizo ikao ndo wandru wahondranao nizo من البركة. فلا ينبغي تركه, ketsu lazimu mwanadamu, ketsu kusudiwa mwanadamu, ani yarentsi, ani ye suhur, yarentsi ye tsahu. Basi Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu ngurambiya ukaya, na Zaid ibn Thabit, hamba تسحرنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rilitsahu pvamoja na Mtrume alayhi swalatu wassalam, ثم قام إلى الصلاة. Uratimiziye tsahu, Na si ritsodjuha ribeze ho, rikaida ho msirini. Apvo kandza nese ukaya, etsahu ila, omwiso wahe tsahu, nda wakati wandru ndo waswali ye swalatu subhi. Inu hadithi ya Mtrume. Mtrume Malik na Zaidi wakada ona Mtrume, wali ye tsahu, hotimizi ye tsahu, ثم قام إلى الصلاة, baada pvala wahimi, haujimiza ye fardhi yahao ya Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, na nde swala. Basi قال أنس: قلت لزيد: كم كان بين الأذان والسحور؟ Yekaya pvandza hindrini baina yahe adhani ne tsahu? قال: قدر 50 آية. Kiasi ya mndru yasoma aya 50. Yo mna wakati mshashi, aya 50, yo wakati mshashi, kedja mlo aya 100, hau aya 200, ili relewe ka mndru wadjo hapva tasi, mndru atsudjo do djifunga, mndru atsudjo do djihonga. Ka, pvanu pvabaki dakika 10. Hai, ba dakika 10. Wandru watsu hama ndasi ngudjo wahi yale heni shahula ndzo yale, yale mbahindru. Sha utsidjuhe pvabaki dakika 10, hwamba kutsula ye tsahu pvapvo, husa hubolewa. La, dakika za usoma aya 50, iyo harumwa dakika 5, mndru esa hasomo aya 50. Unga إخوة الإيمان والإسلام. Wi hauzise suala ukaya, ye baina he adhani, ye baina he adhani ne etsahu, ingapvo pvandza la kiasi hindrini, hamba قدر 50 آية, kiasi ya pvandza la usome aya 50. إخوة الإيمان والإسلام, ilo tsi pvandza djindji, djwamba ke, haupa, wo mna pvandza wa kiasi, wo mna pvandza wa kiasi. Omnga pvasa na rado kaya, sisi ngariswaliyo hunu hatru, 5h22. 5h22 ndo wakati riswaliyo ye swalati subh. Mndru wadjo ha 5h. Hala mndru pvanu mi ngami pvantsi wolewa. Ngaona katole shahula pva hatari hone, emba 22, vure 23 uziye. Eshu zililiya nde adhan. Eka wishe mndru hamba Allahu Akbar, yapvo ngoziyo. Kutsu ufonse tsena ule. Eka wishe mndru ha adhan, eka udjo kainde adhan, ika wandru wadjo ka uswali asubuhi, yapvo ndo kwapvo ni mbapvi yakaho hanyu hani ngotowo ututuwe, ani wandiseye ye tumu yahaho. Shekere adhani kedjadja, apvo ngodjo djuwa ule mbahindru bo mwanadamu. Apvasa zo ronesa, Mtrume harambia, haronesa unu utukufu wa mndru fanye taakhiri suhur. Mndru yarentsiye ye tsahu yahe hata iwaswili baina qubaili alfajri, baina hangabora haureb alfajri, nge mndru yadjuhe yale ye tsahu yahahe. Ani zandziwa ni Mtrume alayhi swalatu wassalam. Amba almubadara, ili hindrini, ile kausa utimizi, huliye tsahu, directement wadjo ndo msirini, wende waswaliye ye swalati subhi, yo nde mahutadjo ya pvanu ka uhime hata, sheka udjuha mathalan, hulimba indru 2h. Eka ulisha ula 2h, wende la pvala ngotsobo yo hende zaho, hata kutsushile wadjo ila wakati ya asubuhi. Par contre, eka hurantsi, hata hondro 4h30, 5h, udjuwe wakati uwo, huli heni shahula ulawo, sha ngawe tranquille, kahotimizi pvala, ngodjo swali ye swalati subhi, uke harumwa, uhundrane ne faida ya mndru yala tsahu, yarudi yadjuha, yarudi yaswali ye swalati subhi. La suala pvaha ngalidjo ka udja pvanu, nderambiya ukaya, apvasa mwanadamu halala, wo masihu, si ngadjo kaya pvo masihu yapvo, haina mndru ikao, ngena mndru mshe, ngena mndru mume, apvo ngwalalao pvadzima. Yapvo bo mkwahi pvendza, yapvo pvona ziko udjiri yapvo. Yapvo baada yapvo ngapvo ziko udjiri yapvo tsena après. Basi Aisha, mdrumshe wa Mtrume alayhi swalatu wassalam, radhiyallahu ta'ala anha, harambia ukaya, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، Mtrume alayhi swalatu wassalam، كان يدرك الفجر وهو جنب من أهله ثم يغتسل ويصوم. Apvaha mndru halala, ndene mdrumshe wahe, eze ndjema za udjiri zidjiri, ze thawabu zidja. E apvo mwanadamu ngena ze nkudi zahahe, ye ngudjo ka ufanya, e suala ika idja yapvo, halafu ye djawabu tsa inu idja harumwa ye hadithi ya bwana mtrume, ka mtrume waye hawasiliwa ne e situation yinu, hakana inu iparwao janab, madama hashelewa mdru mbaba, yapvo nge lazimu yayele. Basi yahondro alfajiri, yahondro wakati uwo, hadjuha hafanya, hadjuha hende hayele, baada pvo hafungu ye Ramadhani. Ngaparo, ngarandzo releze ne lewe ukaya, nkudi nkuu, ika tsi nda zina nkudi zaheze fardhi zaho wanashe wahatru izo mbali, sha ze nkudi za djinaba izo katsumenya ye Ramadhani. Katu, kazitsumenya. Ngotsodjuha, apva mathalani hushelewa hata hu, ledjwani wala, kudjawahi wayela wakati kwasi wanadamu, hupvolewa, ngiapvo ngotsodjo kamba kutsu, apvo mi basi namlomba hindru bapvo, la, ngotsoda wayele, udje ufunge ye tumu yahaho, ne tumu yahaho, kapvatsi hata mba taabu, ye tumu ngiyo correct, mana ye tumu ketsina hata mushkil, wala iyo tsi nde ze ndrongoo ziko umenya tumu, tsi ndo ukaya mndru ngena djinaba. Par contre, ikaya ye madji yakulawa pvanu paro mani, ikaya yalawa hasibabu ya uka wewe huya convoquer yadje yarohe, apvo ndo ukaya wakati uwo yapvo humenye ndrongoo. Yapvo humenye ndrongoo. Sha eka yaroha hasibabu ya ukaya woyi, hasibabu ya ukaya hakadene mdrumshe wahahe, baada wakati wa uyela udja ndo ukaya asubuhi idja, hadjuha hayele, izo mbali. Sha apvaha, ye asubuhi idja, wandru sawa, wandja harumwa ye tumu. Hudjo ufanya, huconvoquer madji yala yaroha, yapvo ndo ukaya pvo saa iyo, ngodjo ka uyela, sha apvo ngodjo ka urudi ulipve ye tumu iyo, urudi uremwa punition ya ukaya hufanya ndrongoo yatsu lazimu zifanyiwa harumwa wo mwezi wa Ramadhani. Ikhwatal iman, Islam, Ramadhani woyi hadja ha ndrongoo zindji halisi. Hafutimize hadithi inu randzi. Hamba كان النبي صلى الله عليه وسلم, hakaya mtrume, يجامع في الليل. Hakaya mtrume hadolala, ndeno ndo washahe pvo masihu. Sha, ikasa zimdjiliya, pvo tasi alfajiri, naye nge junub, naye ngena ze nkudi ziparwao djinaba, yapvo mubasharatan, ngudjuha hende hadjilekeza, hatimizi ye tumu yahahe, pvatsina ukaya pvo ngapvo mushkili harumwa ye tumu iyo. Ya hukuma inu في غير رمضان، في رمضان وغيره. Harumwa ye Ramadhani na wakati ikao tsi ndo harumwa ye Ramadhani, ike tsoka mwanadamu yadjilazimisha ukaya ye ufunga ye howa, ye ufunga ye mfumoraru. Sha ze ntsu izo hadjilwa na ze ndrongoo zinu, yapvo ngutimizi ye tumu yahahe, na iyo nde harumwa ye madhhab yahe jumhurul ulama, yahe mafundi yontsi piya. Ayi, mafundi wontsi piya ngwao d'accord ne ye hukuma inu. Hakweli ilawa na mtrume, alayhi swalatu wassalam. Aya, hata pvanu, ngado rakaze darsa hatru kifu, ronese ukaya inde ila hadithi rambao mwandoni, mtrume alayhi swalatu wassalam, harambiya ukaya, من نسي وهو صائم فأكل أو شرب فليتم صومه فإنما أطعمه الله وسقاه. Omwe yapvo, itsidjo kabala rikahamba makalima ratsoko yamba harumwa ze nafsi zahatru basi, sha no makalima yalawana na mtrume, ka mtrume ne hadithi nipveshwa ne Aba Huraira, yamba ukaya, من نسي, ye mdru udiwaza, وهو صائم, ka pvanu mi tsifungu. فأكل, hadja halimba hindru, أو شرب, au hadja hanwa mba madji, فليتم صومه, yapvo natimizi ye tumu yahahe, basi zindru djina, أطعمه الله, apvo Mnyezi Mngu hakahandza yamtriye harumwa, hakahandza yamtriye harumwa kheri, hakahandza yamtriye harumwa pvahanu yende yale mba hindru, hende halimba hindru, hanwa mba madji, yapvo kapvatsi hata mushkili yapvo ye tumu yahahe, ketsina hata mba taabu yontsi piya. Ina rangaliye o usahalifu wa Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, yarinikao o harumwa ani ye Ramadhani. من ذلك أن من أكل, ka mwanadamu ikao hali, au hanwa madji, au hafanya ndrongoo ikao tsi ndo zala, tsi ndo, au hafanya ndrongoo ikao ngazidjo ka umanye itumu, naye harumwa omtsana wahe Ramadhani, lakini hadiwaza, basi yapvo hatrilwa harumwa loteli, menga mwa ze loteli za Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hamlisa, hamnosa. Yapvo apvaha ze ndrongoo kazidja kantsi, ze ndrongoo zikantsi ya ukaya, ye makalima yanu, tsi makalima ritsungo uyamba dans le vide. Sha ni makalima ikao ye hantsiwa ni Mtrume, alayhi swalatu wassalam. Mnyezi Mungu nadjaanliye pvanu ikao ndo Mtrume yaliyo ke nge harumwa ze rehma za Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nasi ngasina yakini uka nge harumwa ze neema zahahe, ngarombao Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yadje yaridjaanliye ye mwanadamu uwo ridje rike pvamoja naye. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. Mtrume nde yarambiya hadisi inu, ye mdru udjo diwaza omwezi wa Ramadhani, hali mba hindru tsi ha kusudi, hadiwaza hali, hadiwaza hanu, si wanadamu, na mwanadamu na mwanamla kwa ye, ye mwanadamu, ye insani, ndo ka mwanadamu ye udiwaza, na mangale harumwa ye swala, ridja rinikwa sijida sahau, ye mana ranikwa sijida sahau indrini, ndapvo kasi udiwaza, sha nge si tsi ondro udiwaza, karitsodjo nika sijida sahau. Idjo, ko, bano, si, heni bano, ko, si, twesheleya. Na twangalia, mdru natsodjifikiriya. Embe mdru nala djana, mbe mdru wala djana, edjo shinda wesheleye, ngapvo djo shinda wesheleye, e mana mdru adjo shinda wesheleye, yapvasa yinu. Ndapvo yakaya ngasi harumwa mwezi wa Ramadhani. Sha mwezi tso mwezi wa Ramadhani, udjo fikiriya mbe mdru ila djana te kudjo shinda wesheleye, mbe mdru ka ndo wa ila djana. Sha nda madamu ngasi harumwa ye Ramadhani, mwezi mtukufu hama nda unu wa kheri, ngwesheleka, djana tsili ndrovi, djana tsili mhogo, djana tsili mbayinu fulani, hau mbayinu fulani. Omge ikhwatal iman wal islam, eka mdru hadiwaza, hafanya she itrendwa shinu, kapvatsi hata mushkil, yapvo ngawe harumwa ye kheri ya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala kapvatsi hata mba taabu. Ehe, nge woyi mwanadamu ikao, idjao harumwa wo mtsana wahe Ramadhani, ani nahar Ramadhani, hadja, hende halala, ndene mdrumshe wahahe. Hende halala ndene mdrumshe wahahe, wo mtsana. Pvanu ketsamba mlalo, apvo iyo kinaya, ani, iyo balagha onesa ukaya, kwa, kedjo yumkini hawalale bure, sha ndo tsoka apvo ngapvo amri, idjo ka upvira yapvo. Ungapvo amri ndo yapvire yapvo. E yapvo iyo, ngiyo namnadje. Apvo ye ndrongoo ya irawo yapvo ndo ukaya, yapvo wanadamu wao, ikao wende walala pvo mtsana, ye tumu yahao ifisidishiha, ani ye tumu yahao kayitsi. Ezidjo ka udjiri yapvo indrini, ngedjo ka ulazimu, wandru wanu, wadje walipve, ye tumu yahao, baada yahe Ramadhani. Ike Ramadhani ihisa, ngwadjo ukonvokewa ni Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yakaya namredjelee, ndjo mfunga zila ntsihu, ula usiku mwa upvitsa le poto lila. Baada yapvo kamsa mufungu, tsi bahi, yapvo ngapvo punition, hauka nge lazimu wo mwanadamu woyi, yafanya she itrendwa shinu, apvo nge lazimu yalise masikini 30. Nge lazimu ndo shahula wanike, wale. Au ufunge mezi mili, ntsihu 30, zatsodungana, tsuka ngodjo ndo funga no funguwa, ngotso ufunga mwezi wa handani na mwezi wa pvili hata udjo utimizi. Au ulise ze masikini 30. Ikhwatal iman al islam, Usilamu kaudjadja udje urisasanye. Sho Usilamu udja udje urinafasishe ze nafasi zahatru zontsi pia. Mi tsina ushinda nifunge mezi mili. Enda wahule djumila, enda wahule madjuna mayili ya ntsohole, wende wahanyise heni, hata ulise ze masikini 30. Lakini izo zontsi pia, umuhimu wahazo ndo uka Mnyezi Mungu hakandza aonese, ehe, naredjelee tsena. E mwanadamu ihadja hamenye tumu, hamenye ye tumu yahahe. Hauka kadja katswandza afunge. Nda wandru ikao wadjitoa volonté, hende harumwa restaurant yakantsi hali, naye ngudjo ka ngena tumu. Sha hali ha kusudi. Hali, yeka ngwandzo yale katsina mdru djo ka humtarumu. Ndale mbe ya rohaho, hula restaurant. Apvo pvala ufanya nayi, pvala uwe tswenda restaurant, pvanu mtsana hende ulimba hindru. E apvo ezi, yoko djiri apvo endrini. E mwanadamu woyi, ya hukuma yahahe harumwa Usilamu, Mtrume ngwambo ukaya, ika hafu, e mwanadamu woyi kana ushinda yalipve wo usiku unu, wo usiku mdru ya urantsi, ha kusudi, mdru kana ushinda ya ulipve, walau mdru hafungu, ani ye dahari kamili, ani de maesha yahaho, udjoka waeshi duniani, ika utsoka antsa na muda usiku ula, ufungu hata udje ufe, kuna ushinda ulipve usiku udzima wa urantsi harumwa ye Ramadhani. Apvo kandza nese udziro wahe Ramadhani nukaya, attention, pvantsi pvahanu pva ufanya bêtise, pvantsi pvahanu pva ufanya maskhara, etumu yinu, inu amana, nge lazima riwasilishe amana yinu. Apvo ndo pvahanu pvabaki imani, ikhwatal iman. Hata pvahanu hautimizi ye darsa yinu, ye imani, nditsengo so mwanadamu, haka kashidiya ye mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, khaswatan wakati ikao warungwa hundrao, ndo wakati wa uhundra, basi karidjo wakati unu, ani ritsipvomoha, ani ritsiporomoha, na zile ikao ndo wandru wahundrao, sha narihundre, hama nde namna ikao ndo wandru wahundrao. فأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم والعفو منكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله، ngaridjo honana ye mfumtsanu, oharumwa darsa jadid, usiku uwo, ngaridjo uomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sontsi pia, rilo pvanu, rikena muo hata usiku uwo. Kapvatsi mwanadamu utamani yafe. Walo wahafa kwadjazitamani wafe. Lakini hayi mwanadamu sontsi pia, ngena usiku yahantsiziwa ka usiku fulani, lera fulani, ndo udjo ulawa. Yendo pvo udjuo, sontsi pia kapvatsi mdru udjuo. Sha nge pvanu mdru ngudjuo usiku, ka usiku fulani ndo mdru adjo koroha, apvo mdru adjo djipréparer. Na twangalia mbapvi, apvo mdru adjo kaya, ngamandzo nende Ngazidja. Dati fulani, ye mdru ufanya. Ika udjo kanga na msafara na ngodjo koroha dati fulani, yapvo uka udjo kudjipréparer. Ika ese wandru ikurubi ya ngeli ya kurubi yo swafi ila semeni. Wo ughafili ha leo marché fulani, leo marché fulani, leo walane fulani, leo, ayi magaza fulani ngo promotion, ayi magaza. Ila pia ngotsandza hindrini, ngotsandza udjembele mba hindru, wende wanike wandruzaho. Ili utsende vide, ili utsende wandru watsibali ye valizi, pvahundre lese mihono. Na mrabi ye mwanadamu yadjo djuha pvanu nende Ngazidja, wandru wamono hasi pvontsi, hata ola mna valizi ola wa usiha mhono, kadja mbaliya. Ye wandru wadjo amba mwanadamu hindrini, mwanadamu uwo. Ika tsi ndo mwanadamu hundrana na ajali hunu kaya, haremwa minoti, apvo ndizo, mwanadamu yaremwa minoti hunu, upve ha Ngazidja, uwo kasina wakati ufanya ndrongo hama nda izo, apvo ngutsohenda pvatsina hata mba hindru itsoka yontsi pia. Ungapvo ikhwatal iman, ngamusioni, ndjusiyo ukaya, narifanye istiadadi yahe mahala yayo, mahala ikao hayina mdru ngwandzo abale mba hindru, ridjo wakati unu, narandzane, hayina mdru yandze mwananya, hayina mdru yandze famiyi yahahe, pvatsi ndo ka nkushu, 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 ba izo nde zidjo urifaidisha sontsi pia, ika ngamwambiyoni, yapvo ngamdjambiyo. أوصيكم وإياي بتقوى الله. Ngamusioni na udjusi uka naririye Mwenyezi Mungu. Ye mabaya yalo malahoni, hata harumwa ye Ramadhani, ngapvo wandru ikao, ye mabaya watsoyabala hata harumwa ye Ramadhani, ngwao harumwa mabaya, ngwao wanadamu hama nda wao, mdru Mwenyezi Mungu kamratsike harumwa e listi iyo, haka unu tsi wakati uka mdru ndo fanya bêtise, ika mdru ndo hana bêtise wakati hama nda unu, yapvo mdru hahisa mdru hadjipveha ho djela, mdru hadjipveha prison, ra mdru hadjipveha prison. Ayi, wakati wandru wasamihilwao, udja kutsusamihi mwananyaho. Wakati wandru lazima wandru washindiyana, kutsushindana ne mwananyaho. E wakati hindri ndo wakati udjo kushindana ne mwananyaho, ikhwatal iman al Islam. Ngaramba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yadjaaliye izo rambao, ike ngarizambao hasibabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na nanyi pvanu mzishiyao, ike ngamzishiyao ha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ile dje ruhundrane na mavuna, ikare waswili akhira hasontsi pia. فأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم والعفو منكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين. رب احينا شاكرين وتوفنا مسلمين وابعث من الآمنين في زمرة السابقين. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين. Hata pvanu, ngaridjo honana insha Allah, wakati wasaya, ngaromba oharumwa Ramadhani inu, rikena usiku, ritsobuliya wa usiku wa ukaya, usiku unu, wahe mashairi insha Allah. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يا أرحم الراحمين، يا